Kata penaruh. Senina ras turang, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita seh ku bas wari si perpudi enda. Enggo melala kata Dibata si ibegi ras si orati ras-ras guna gegehta i bas mentasi segedang tahun 2021 enda. Janah i bas wari enda maka ibaba kita ku bas sada tema kerna rencana Dibata mehuli. Arah kebaktianta berngi enda, mabai kita maka kita kepe terjeng erban sura-sura ntah perencanaan i bas geluhta, tapi si erban keputusen e me Dibata jine. Uga kin ngidah kai si ban Dibata mehuli amin gia i bas sada dampar la sura-sura ntah perencananta? Mari ras-ras kita mengketi kebaktian enda, gelah iterangi kata Dibata kerina perukuren ras kegeluhenta. Sibengketi kebaktianta enda alu dem ketutusen ate janah man bandu kemahen Tuhan si ipakena i bas wari enda, itaruhken kami bas pertoton. Mari ras kita ertoto. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Sorga, terima kasih ya Tuhan atas segala berkat yang telah Engkau berikan kepada kami sampai dengan hari ini ya Tuhan. Tuhan, hari ini kami akan melaksanakan ibadah Pekan Penatalayanan hari yang ketujuh ya Tuhan. Ya Tuhan, berkatilah seluruh petugas yang ikut dalam kebaktian ini ya Tuhan. Mulai dari koordinator, liturgis, pendeta yang akan membawakan firman-Mu ya Tuhan, juga petugas-petugas pendukung dalam ibadah ini ya Tuhan, tim musik dan song leader, serta juga tim IT ya Tuhan. Tuhan, kami serahkan ibadah Pekan Penatalayanan hari yang ketujuh ini ke tangan-Mu ya Tuhan. Melalui Putra-Mu yang tunggal, Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami berdoa. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Sipuji Tuhan i bas kerina kiniulinNa, si sehkenNa banta alu ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 354 ayat 1, ibabai song leader. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia perdosa, i bas gelar Kesah Si Badia ulu gegeh man kalak si erkiniteken, perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Mari tole sipuji Tuhan i bas kerina kemulianNa, i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 bait pemena, ibaba song leaderta. Man kam perpulungen, banci kam kundul. Dibata si erdolat ngaturken wari-wari. Kai si jadi genduari, mbarenda lenga pernah turah i bas ukurta. Arah pengalamen geluhta mbabai kita ku bas sada pengakun, maka Dibata nge kepe si erdolat i bas kegeluhen enda. Banci melala ndube enggo rencananta i bas jabu, bage pe i bas gerejanta, tapi kepeken Dibata si empuna keputusen. E maka ngaku me kita wari-warinta ras kegeluhenta, tuhu Dibata nge si empuna ras si netapkenca. Uga kita arah kesempaten enda, erbancina teridah ras tergejap kuasa Dibata erdahin arah kerina kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 339, ibabai song leaderta. Pengakun dosa. Tuhu enggo megati cakapken kami si la erti kami. Tuhu Tuhan enggo megati melebesa cara kami rukur ras perbahanen kami. Si akap kami enteguh gelgel kepeken bagi rumah i babo kersik kepe ngenca. Si akap kami paguh labo kepe tahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune kami megati kurang mindo kepentarenNdu. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken wari-wari kami. Alemi kami ku wari si reh gelah reh terukna ukur kami ngaturken wari-wari kami i teruh perkuah ate ras liasNdu. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 377, ibabai song leaderta. Pengalemi dosa, perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Megegeh iakap Tuhan adi nggejap maka labo kai pe kita i adapenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedaulaten Dibata, seh maka kata enda man bana. Rancanganku e me mereken wari si pepagi bagi si arapkenndu. Amin. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 381, ibabai song leaderta. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Perpulungen kundul kam. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Roma 8 ayat 28 seh 30. Roma 8 ayat 28 seh 30. Ibacaken kami man banta kerina, bagenda nina Tuhan. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa, Jesus Kristus. Gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e, kalak si enggo ipilihNa e, enggo iperembakNa ras diriNa, janah kalak si enggo iperembakNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Sibarem pengogen Kata Dibata si bagin pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, enggo banci ras-ras kami i bas kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021, ras berngi enda e me berngi si pepudina. Enggo banci kami setia i bas ngikuti tep-tep wari, ras idungi kami me i bas berngi enda. Arah renungen si idengkehken kami, nggeluh kataNdu banci pakeken kami, iendesken kami tetap rencana kami man Tuhan. Pengasupken Kam kemahenNdu, erbelas i bas kata Tuhan, Kesah Si Badia si ngajari kami kerina anak-anakNdu, i bas makeiken kataNdu. Ngerana Kam, Bapa, enggo sikap kami kerina ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan se-Klasis Sumbagsel ras teman-teman kami si bergabung ras kami i bas kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pepituken enda. Si jadi bahan khotbah i bas berngi si sendah tertulis i bas kitab Jeremia pasal 29 ayat 11 seh 14. Mari ras-ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta si tersurat i bas Jeremia 29 ayat 11 seh 14. Bagenda kata Dibata si tertulis. Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak aku. Reh kam ndahi aku dingen ertoto, janah kualoi kam. Idaramindu aku janah jumpaindu aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu aku. Tuhu, katangku, ijumpaindu me aku dingen kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo kukerapken. Jenari kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Terjeng jenda si jadi renungenta i bas khotbah berngi si pepituken kebaktin pekan penatalayanenta tahun 2021 enda. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Terpuji Tuhan i bas kepulungenta, i bas kesetianta seh berngi si pepituken. I bas berngi si sendah rikutken invokasio bage pe bahan ogen ras nats khotbahta, tema e me rencana Dibata mehuli. Enda menjadi renungenta, enda menjadi sada informasi, enda menjadi sada penguaten nandangi kita kerina perpulungen Tuhan. Rencana Dibata mehuli. Ope kita bengket ku bas teks khotbahta, bage pe i bas invokasio ras ogen, ateku nuriken mulihi piga-piga kisah si terjadi i bas Pustaka Si Badia terkait ras renungenta i bas berngi si sendah. Si pemena tek aku maka sieteh kerina kisah si Jusup si irencanaken seninana lako banci ibunuh ras akhirna idayaken. Rencana senina-seninana lako banci mpemelaken ntah sape dalam tanda kutip, ya, mengambil nyawa Jusup i jenda. Ternyata kai si irencanaken senina-seninana enda berubah. La suai ras kai si irencanaken Dibata. Rencana Dibata njadiken Jusup jadi kalak si mbelin. Dan walaupun proses e harus inanami, ialaken Jusup, tapi akhirna Jusup menjadi orang yang berpengaruh di Mesir. Jadi enda sada kasus si terjadi i bas kitab Kejadian. Si peduaken enda rencana pembangunan Menara Babel. Awalna lit rencana lako banci ncidahken kepentaren, ncidahken kebeluhen, ras ibangun me rencana Menara Babel enda, puncakna seh ku langit. Seh makana terberita me kita, uga kita enggo beluh. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi enggo sieteh, kai si irencanaken manusia i bas jaman Menara Babel enda, ternyata kacau dengan bahasa si la siangkan. Jadi enda dua banci siidah. dua hal si peteluken i bas padan si mbaru, rencana Paulus lako ngayak-ngayak Tuhan Yesus dan ingin membunuh Yesus itu sendiri. Ngayak-ngayak kalak Kristen, tapi akhirna diubahkan oleh Tuhan. Kai si irencanaken Paulus enda berubah total dengan pengalaman kerohanian si ialamina. Jadi telu kisah i bas renungenta, telu kisah i bas pendahuluan khotbah enda, ternyata la kerina kai si irencanaken manusia jadi. La kerina kai si enggo dirancang alu baik e jadi real baik ndai ka. Bage me kirana perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi, alu bagenda, masuk kita ku bas teks renungenta. Bangsa Tuhan, secara khusus Juda, e me Israel Selatan, ibuang ku Babel. Ku Babel selama 70 tahun. Enda konteks renungenta i bas berngi si sendah enda. Bangsa Israel secara khusus kal Juda ya, e me Israel Selatan. Ibuang. I bas pembuangen Babel enda hadir pemberitaan Nabi Hanania. Reh nina Nabi Hanania ngatakenca maka 2 tahun ngenca Tuhan mbuang kam, ngukum kam. Bage me informasi arah Nabi Hanania. Kenca isik-isiki, maka kai si ituriken Hanania enda salah. Labo pesan Tuhan, labo rencana Tuhan si ipeseh Nabi Hanania nandangi bangsa Israel tupung sanga si e. Ternyata lit rencana si terselubung i bas Nabi Hanania mengumbar janji, mencari simpati, seh ku bas ndarami popularitas i lebe-lebe manusia. Em rencana si terselubung i bas Nabi Hanania, gelah namin meriah ukur perpulungen, gelah namin semangat perpulungen e. E makana kai si iturikenna labo bagi si irencanaken Tuhan. Endam dalan-dalanna renungenta i bas Jeremia 29 ayat 11 seh ayat 14 enda si jadi bahan khotbah i bas wari si sendah enda. Ipetangkas Dibata rencanana erkelang-kelangken Nabi Jeremia. Ipetangkas Tuhan kai si jadi rencana Tuhan nandangi ia. I bas ayat 11, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." Bage me nina Dibata erkelang-kelangken Nabi Jeremia. Benar kai si terjadi. Maka labo 2 tahun kalak enda ibuang. Labo 2 tahun ngenca kalak enda iukum. Tapi bangsa Tuhan ibuang ku Babel selama 70 tahun. Banci sioge i bas Jeremia 25 ayat 11. Jeremia 25 ayat 11, kogeken. Kerina negeri e enggo jadi bekas-bekas runtuh, janah jadi taneh melungun. Ia ras bangsa-bangsa sekelewetna pe jadi suruh-suruhen Raja Babilon 70 tahun dekahna. Sada nari teks renungenta sebelum i bas teksta bas wari sendah, e me Jeremia 29 ayat 10. Kenca bage nina Tuhan, adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen padanKu pe Kusehken, maka Kubaba kam mulih ku tanehndu. Ini, enda rencana Tuhan. E maka kai si kataken Nabi Hanania, enda merupaken rencana dirina jine. Em ningku ndai, lit rencana si terselubung i bas Nabi Hanania. Lako banci mengumbar janji. Lako banci mencari simpati jelma si nterem. Seh ku bas ndarami popularitas. Hati-hati. Enda ia nabi palsu. Jadi, kekelengen Tuhan, erkite-kiteken bage me rencana Dibata, alu bage ipeseh Dibata me sura-surana nandangi bangsa Israel erkelang-kelangken Nabi Jeremia. Kai nina? Enda banci siidah perintah Tuhan tah sapai rencana Tuhan. Bas Jeremia 29 ayat 5 seh 7 katakenna, ya, selama 70 tahun kam Kubuang, e makana pajekkenlah rumahndu nina. Tutuslah, pajekken rumahndu. E makana si peduaken, suanilah peken janah pan ulihna, e dah kam. Suani peken pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupus. Pejabukenlah. Pejabulah anakndu, maka mupus ka ia. Ras si terakhir ikataken Dibata, "Totoken kota i ja kam tading." Enda sura-sura Dibata nandangi bangsa Israel si itaban ku taneh Babilon. Kai si ilakoken bangsa e ncidahken uga belinna kuasa Dibata nandangi bangsana. Em ndai si isuratken Roma pe. Roma 8 ayat 28 seh 30 si jadi ogenta i bas berngi si sendah. Maka Dibata tetap erdahin i bas kai pe. Garis bawahi, i bas kai pe nandangi anak-anakna. Maka aminna pe bangsa Israel itaban i Babilon, Dibata erdahin. Erdahin nandangi anak-anakna. Enda ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai tujunna? Tentuna labo isuruh Dibata saja, labo iban-ban saja tanpa tujuan. Tujun gelah kalak si enggo nandai Dibata. Tentuna ninta genduari enda kalak Kristen. Ise kin kalak Kristen e? E me pengikut Kristus. Gelahna kalak si enggo nandai Dibata, pengikut Kristus e, bali ras tempas anakna Jesus Kristus. Em tujun Dibata lako banci erdahin i bas kai pe guna kita anak-anak Dibata. Jadi, tujun Dibata i bas 70 tahun pembuangen i bas Babilon enda pe segelahna bangsa Israel ndai enggo isingetken mulih man Tuhan, bertobat, ertoto, erpengendes nandangi Tuhan. Benar, makana ana si oge kari teks enda seterusna ngandung nge bangsa Tuhan enda mindo man Tuhan. Jadi, alu bage, kai si ilakoken bangsa Israel i bas Babilon enda jadi representatif anak-anak Tuhan. Jadi, bangsa Israel ipake lako banci ncidahken sura-sura Dibata, ncidahken kuasa Dibata. Maka i bas paksa kai pe Dibata hadir, ikut i bas kerina lini kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, invokasionta ndai ningetken man banta enda Salomo punana. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan putusenna. Enda si jadi i bas pengogen invokasionta. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusen. Enda i bas invokasio. Kai i jenda antusenna? Ternyata manusia hanya berencana, hanya ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusen. Enda pengalaman Salomo. Banci si inget uga gelgel dua kalak pernanden si memperebutken anak si nggeluh denga. Ternyata lit sura-sura sekalak diberu enda, lako banci anak si nggeluh e pe ibunuh taka dua bage me. Tetapi ternyata Salomo ipake Dibata guna nehken rencanana. Salomo ipakaiken Dibata guna nehken rencanana. Adina i bas khotbah ndai bangsa Israel ipake Tuhan guna nehken kuasana. Guna nehken kuasa Tuhan si mbelin e nandangi bangsa-bangsa si deban. Adina i bas ogen, anak-anak Dibata ipake Tuhan, gelahna banci arah anak-anak Dibata enda teridah tempas Dibata. Adina i bas invokasionta, Salomo ipake Tuhan i bas nehken rencanana. Benar bahwa manusia si ipake Dibata tentuna guna nehken rencanana. Manusia jadi perkakas Dibata. Perlu si garis bawahi bahwa adi doni enda pe i teruh kuasa Dibata, maka kerina rencananta pe harus i teruh kuasa Dibata. Adina doni enda pe i teruh perintah Dibata kerinana, tentuna, ya, rencananta, ya, bicara mbelin kel pe siakap rencananta e, ternyata i bas Tuhan, ya, kitik nge bage me kiranna, bage kin ya. Jadi alu bage tetap harus erpengendes nandangi Dibata. Jadi perpulungen si nangkin Tuhan, aplikasi man banta i bas wari sendah sebelum kita nutup renungenta i bas wari sendah enda, pernah nge kapndu kita rukur, engkai maka kita nggeluh denga genduari? Pernah nge si tangkeli e, uga maka aku nggeluh denga genduari ari atenta? Ntahsa mon la seh ku je ukurta pe. La seh teh engkai makana kita nggeluh denga. Melala kalak meteh uga ndatken duit, uga ndatken kebayaken, ndatken profit, ndatken keuntungen. Tapi sitik ngenca meteh engkai makana ia nggeluh. Sitik ngenca meteh engkai makana nggeluh denga kita genduari. Alu bage, kita kerina perpulungen Tuhan si begiken renungenta i bas wari sendah enda, ternyata arah khotbah berngi si sendah rencana Dibata mehuli, ternyata la kepeken dirinta ngenca perlu si ikutken, la ngenca sura-suranta e ngenca usur si belinken. Tapi perlu nge kita rukur, engkai maka aku nggeluh denga genduari ari atenta? Aku kubegiken khotbah Stephen Tong, katakenna, engkuah makana banci kita nggeluh denga genduari nina, gelah banci denga kita bertobat. Lit denga waktunta bertobat. Lang lit nge kalak si ulin asang kita, enggo leben ngadap man Tuhan. Bagaimana nina khotbah, bagian khotbah dari Stephen Tong. Gelah banci denga kita bertobat, gelah banci denga kita ndaramin ras ndalanken sura-sura Dibata. Ngasup denga kita mpertanggungjawabken nandangi kegeluhen enda nina. Jadi aplikasi man banta i bas wari si sendah enda, segelahna sura-suranta, rencananta, rembak kelah min ras bagi si sura-suraken Dibata nandangi kita. I bas terbuangna bangsa Israel pe ndai ku Babilon, gelahna min ertoto bangsa Israel enda. Segelahna min ngerebbakken diri ia man Tuhan. Ras si terakhir, gelahna Iidah bangsa-bangsa si deban kuasa Dibata, i bas pembuangen pe Dibata erdahin. Bage ka pe ndai i bas ogenta. Dibata erdahin i bas kerina kai-kai pe si terjadi i bas dirinta, kai-kai pe si terjadi i bas kegeluhenta. Alu bage igelahna kal min kerina anak-anak Tuhan banci jadi tempas Dibata. Enda ia jadi penutup khotbah. Ateku ngatakenca i bas sada minggu kita ngikuti pekan penatalayanen enda, marilah lit empat harus sitata. Si pemena, penataen geluhta. Sitata geluhta, jasmani ras rohani. Nah, uga kita menata kehidupan jasmani kita dengan segala pola yang dibutuhkan oleh jasmani kita dan menata kerohanianta. I bas awal tahun enda, i bas kita menaken kegiatan-kegiatan gerejanta, sitata geluhta, jasmani ras rohani, si peduaken penataen dahin. Si paksa enda sidahiken, ntah sakai pe dahinta perlu itata. I bas kai genduari si percayaken nandangi kita. Si peteluken, penataen rencananta. Lit rencana jangka pendek, lit rencana jangka menengah, lit rencana jangka panjang, sitata enda. Erpalasken rencana Dibata, erpalasken sura-sura Dibata, ras si terakhir, penataen ertanta. Si teridah ras si la teridah, kam ertanta enda pe lit teridah, lit la teridah. Sitata kerina. La saja ngenca guna rencana manusia, tetapi lit je rencana Dibata guna rencana yang sangat baik untuk kita. Jadi, empat hal penataan i bas perencananta, i bas penutup pekan penatalayanenta tahun enda perlu siperdiateken, sitata geluhta, sitata dahinta, sitata rencananta, ras sitata ertanta. Erpalasken ncidahken kuasa Dibata nandangi kita kerinana, anak-anakna, e makana kai kal pe rencananta harus sipeseh nandangi Tuhan. Sekecil apapun rencana kita, walaupun itu dalam konsep, enggo mejile kal si konsep, harus terus sipeseh nandangi Tuhan. Arah kedekatenta ras Tuhan, arah pertotonta ras Tuhan, hasilna pasti akan lebih baik. 2021, kita akan mendapatkan hal-hal yang baik dalam keadaan yang tidak baik. 2021 akan lebih baik dari tahun-tahun yang sebelumnya. Walaupun keadaan mungkin saja la mejile, tapi rikutken pendahuluan khotbah ndai, i bas telu ndai gambaren si icidahken kami, Jusuf, Paulus, bage pe i bas Menara Babel. Pasti ketika kita melibatkan Tuhan i bas rencana kita, kita akan lebih baik dari tahun-tahun yang sebelumnya, dari hari-hari yang sebelumnya. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu, Tuhan, malem kal ate kami, maka Kam tetap ikut terlibat i bas kerina dampar kegeluhen kami, ilibatken kami kal Kam, Tuhan, i bas kerina sura-sura kami, i bas kerina rencana kami. Uga Kam njadiken kami, njadiken doni enda begitu berkuasa, tentuna rencana kami e tentuna kitik kal nge i bas Kam. Alu bage iajariNdu kal kami tetap melibatken Tuhan i bas kerina rencana-rencana kami ras iaminken kami rencana Tuhan pasti mehuli nandangi kami kerina. Bujur Bapa, sampati kami bas makeken kataNdu. Bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta radu kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam, gundari seh kita nehken persembahen. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si bereken si mehulina man baNa tanda keleng ateNa si gejap i bas kegeluhenta. Palas kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen enda ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si engkelengi Aku Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iherta ngendesken persembahen, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 471. Gundari seh kita ku doa syafaat ras doa persembahen, mari radu ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo ka kami i pengujung pekan penatalayanen kami berngi pepituken wari si sendah. Ras mbue kal kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, banci iikut kami kebaktian pekan penatalayanen enda i bas kuasa Kesah Si Badia si rehna i bas Kam nari. Tuhan, i jenda ertoto kami guna persembahen si enggo ibereken kami man baNdu, Tuhan, si rehna arah Kam nari. E maka ipakeken kami me persembahen enda guna kemulian gelar Tuhan melalui gerejaNdu, Tuhan. BerekenNdu rejeki man kami, gelah erbelohna ka kami mbere man baNdu, Tuhan. Tuhan, i bas doa syafaat enda pe ertoto kami. Melala kal situhuna rencana-rencana kami. Tapi bas situasi bagenda rencana kami enda la tersehi kami. Ras tek kami man baNdu, Tuhan, bagi si kataken khotbah ndai, bahwa rancangen kami labo situhuna mehuli, tapi rancangenNdu nge si mehulina. E maka Tuhan, ajarindu kal kami rusur menggunakan rancangenndu. Peteruhndu kal ukur kami, Tuhan, gelah beluh kami makeken katandu, mulai pekan penatalayanen wari pertama seh gundari. Melala kal kata-kata si enggo ibereken kami. Ajarindu kami, Tuhan. Nusurkenndu kuasandu man kami, gelah beluh kami makeken kata-kata si enggo sehken pendeta kami man kami kerina. Kam si ngajari kami, Tuhan. Alu meteruh rukur kami mindo man bandu, tetap ipakekenndu kami untuk memuliaken gelar Tuhan. Tuhan, i jenda pe ertoto kami, uga bangsa ras negara kami. Kam nge tetap si engkawali kami. Ma idahndu, Tuhan, melala musibah idatken kami. Tapi kami yakin ras percaya, Tuhan selalu menopang kami. Tuhan selalu memakai kami menjadi berkat man sekelewet kami. E maka mindo kami man bandu, Tuhan, ipakekenndu kami kerina. I bas doa syafaat enda pe, Tuhan, ertoto kami man kerina si muat bagin i bas kebaktian penatalayanen enda, pertua diaken, pendeta, bage pe song leader, tim musik, tim IT, la banci sebutken kami sada persada. Pasu-pasundu kegeluhenna, pasu-pasundu jabuna, pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu kesehatenna kerina, Tuhan. Tuhan, ipakekenndulah kami jadi saluran berkat man jelma sekelewet kami. Ajarindu kami rusur, Tuhan. Tuhan, jemaat kami pe, si la ras kami pulung i bas berngi sendah, aminna gia melalui Zoom, ntah pe live streaming, ntah pe YouTube, pasu-pasundu kerina ia, Tuhan. Pasu-pasundu kesehatenna, pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu kai si nisurakenna. Tuhan, melala denga ate kami mindo man bandu, tapi tehndu isi ukur kami. E maka mindo kami man bandu, insempurnakenndu toto kami enda. Reh kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Mari perpulungen radu ras kita tedis, perpadanen man Dibata, enda silakoken secara responsoria. Tuhan ngaturken wari-warinta, i bas tanNa kap keputusenNa. Tetap kami patuh nandangi kerina pengaturkenNdu geluh kami, Tuhan. Teklah maka kerina si mehuli jadi i bas rencana Dibata. Tek dingen tetap ukur kami nandangi pengaturenNdu kegeluhen kami kerina. Amin. Sipepaguhi dage perpadanenta alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 309, bait pemena ibabai song leader. Mari sibelasken pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Tek dingen ernalem tetap man Dibata, janah kerna si irencanaken Dibata me si mehulina i bas geluhta. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.